Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia sa veikidavaki tale tiko yani vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, o ni duva tale tu ga mai ena bogi vinaka edaidai ena vuku ni noda aua oqo ni Na Botiboti ena bogi edaidai. Oqo na gauna ga eda dau mai rogo italanoa lasa kina, na itavi duidui eda qarava mai tekivu mai na mataka me yacova mai na yakavi edaidai. Vuqa na veiulunivanua eda cabeta, vuqa na veidraki ni bula duidui eda lako curuma. Ia, dau yakavi vaqo sa da dau vakanamata tale tu yani ena vuku ni dua tale na siga tale ni qaravi tavi ena siga ni mataka. Na dau gadreva tu eso na veitokani me rawa ni bau vakaseyavutaki tu kina na veidraki ni bula kei na dredre eda lako curuma. Ia, oqo e dua na gauna e vakarautaki ena bogi edaidai, na aua tu ni Na Botiboti. Kei na dau mai rogoca tu na veitalanoa lasa eso ka me vakaseyavu tu kina na vuku ni dredre e lako curumi, vaka kina na vuku ni qaravi tavi, na dredre ni qaravi tavi. Vakabula tiko ga yani qori ki vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena sala ni kakaburaki qori Viti FM ena yasana e 14 na noda vanua. Vaka kina vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Tamai Paula Joe Batimoko, ni bula vinaka, vaka kina vei Vasu ni Beqa, ni bula vinaka. Sitiveni Keresi, ni bula vinaka. Bula tiko yani vei kemuni tau ena bogi edaidai. Tinai Mala, ni bula vinaka. Vaka kina vei Limona Seu, ni bula vinaka. Yadra, yadra vinaka mataqali. Vakabula toka yani vei Miri Uliviti, ni bula vinaka. Mai Nananu, Tailevu, ni sa bula vinaka mataqali. Kelera Nacabe, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, sega ni guilecavi kina vei iratou tale na itokani eratou sema tale tu ga mai qori mai Raiwai. Vakabula toka ga yani qori ki vei Viliami Qio, vaka kina vei Buro, o Qadjo Pena, vaka kina vei Mudou Inoke, vaka kina vei turaga na Betelevu. Dou sa nanumi tiko ga yani vei tavale Tuate, vaka kina vei Tukai Mena, vaka kina vei Sister Vani, sema tale tiko ga mai na bogi edaidai. Ena vuku ga ni noda aua oqo ni Na Botiboti, ena vuku ni talanoa lasa. Dua na gauna dau kilakilaci tu ena dua na yasayasa e dua na cauravou. Ena vuku ni yacana ga na yacana eda sa na kila kina na vakarerevaki me baleta na turaga oqo. Dua yacana tu o Ramusu, me o Te Ramusu vaya, se o Maika Ramusu. Ia, na yacana na cauravou oqo Te Ramusu. Sa dau laurai tu vaqo ni qai taubale tu mai, me qai taubale mai, sa da na kila sara tu ga ni qori o Te qori. Se me mateni tu mai, sa kilai sara tu ga qo o Te qo. Ni qai lako tu mai sa kamusu sara tu ga mai na ka ni tabana qo nona veisuyaki tu ena nona sa dau taubale mai. Dau lako ga mai o koya sa dau mai talatalanoa o koya vei ira na cauravou na levu ni ka caca e dau vakacakava. Vaculaki ka ya, lai butako i kea na veibutako lelevu. Eda rogoca tu ena dua na gauna, koya e dau vaka me dau wiliki koya tale tiko. O koya na nona italanoa me o koya ga. Dua na gauna sa gole mai o koya me mai talanoataka o koya, ni talanoataka vei ira na cauravou na ni sa beitaki tiko o koya e dua na kisi. Sa waraka tiko ga o koya na nona veilewai ena macawa tarava me na vakayacori kina na nona veilewai me baleta na kisi e sa beitaki kina. Ra vakatarogi koya sara na cauravou, ma se kisi cava mada e sa beitaki kina o koya. Sa qai vakaraitaka o na cauravou oqo o Te Ramusu, e au sa beitaki tiko ena dua na kisi ni butako, dua sara ga na butako e 1000 na ilavo e tauri kina. Oti sa mani ra vakalewele sara na cauravou, sa vakalelei ga ra veitalatala. Qai dua vei ira na cauravou koya a vakarorogo tu, koya e qai taura matua toka o koya na ka e tukuna oqo o Te. Na gauna siga sara ga me siga me veilewai kina o Te, qai gole na cauravou oqo ki na mataveilewai levu e Suva me lai vakarorogo. E nona lai dabe toka yani o koya ena dabedabe ni vakarorogo, sa raica o koya ni sa kacivi na yaca i Te me sa gole cake ki na vanua era dau lewai kina o ira era beitaki ena lawa. Ena loma ni mataveilewai oqo sa raica o koya ni sa gole mai o Te, sa mai duri tu, sa duri cuvacuva tu, qai kamusu tale tu e dua tale na yasa ni tolona ya. E nona vakababa tale tu ni vakaramusutaka tale tu o koya na nona duri tu ena vanua ni veilewai. Sa taro sara yani na turaga ni lewa i Tevita me vaka ni gone ni iTaukei, sa mani taro yani vakaviti na turaga ni lewa oqo. Turaga tale ga ni iTaukei, au sa beitaki tiko ena vuku ni cala sa mai beitaki tiko kina ena siga nikua. E tolu ga na taro au na taroga vei iko ena vuku ni nomu veilewai. Mo vakadinadinataka na vuku ni veibeitaki e vakayacori vei iko. Sa rai cake o Tevita, sa digu vacu yani, io saka. Sa vinaka. Sa na tarogi iko tale na ikarua ni taro. O vakadinadinataka na cala o sa mai beitaki kina ena siga vinaka nikua. Ramusu tu ga o Te qai rai cake yani, io saka. Sa ikatolu ni taro me qai taroga tale yani o turaga ni lewa. I Tevita, sa vakarorogo tu yani o kaya na nona itokani mai na vanua ni vakarorogo. Rawa taro tale yani na turaga ni lewa, i Tevita. O sa vakadinadinataka na cala ko a beitaki kina? Sa ia cake yani o Tevita, ka musu tale tu, io saka. Sa vinaka, sa da mai, o sa na beitaki tiko ena vuku ni cala, sa o vakadinadinataka na cala o sa beitaki kina. Ia, Tevita, qori na iotioti ni ka e dodonu me cakava e dua ena loma ni noda koro turaga e Suva. Sa ra vakarorogo tu ira se cava mada. O ira na loya kece qo era kila kece tu na cava vata kei iratou na tabana ni DPP, ira na veidau ni veibeitaki ni matanitu. Sa ra vakarogoca tu se na kisi cava, o ratou era sa kila, sa ra wilika na statement. Sa qai vakamacala toka o turaga ni lewa, i Tevita. O sa na lai tiko macawa vica ina tabana ni veivakadodonutaki ena vuku ni cala o sa beitaki kina, ena vuku ni nomu lai benuca tu na koro turaga e Suva, ka qai o tobo ni o vakayacora tu na itovo lolovira qo. Sa qai ra vakatataro o ira na tu i kea, se na benuca cava, me vaka ni saga na turaga ni lewa me maroroya na vosa, e. Nona maroroya na vosa, qai mani vakayagataka kina o koya na benuca. Sa ra qai vakatataro se cava mada. Sa qai gole na cauravou koya e vakarorogo tiko me lai taroga se cava mada na vakaibalebaletaki na turaga ni lewa qo na benuca. Sa qai tukuna na turaga ni lewa ni a laurai o Tevita Ramusu ni a vakalailai toka ena dua na varada ni dua na sitoa ga qo ena koro turaga e Suva. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Koya na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, mai beitaki tale o Tere Ramusu ena levu ni talanoa e dau vakayacora vaka kina na nona dau o koya ga. Sa nona dau talanoataki koya tu ga ena vuku ni veika lelevu ka caca e dau vakayacora tu. Ia na gauna qai mai beitaki kina na turaga qo o Tevita Ramusu ena mataveilewai. Qai beitaki ni benuca se a vakalailai tu ena taoni e Suva. Noqu vanua au na dau cibitaka, Wainibuka, Tailevu na yasana, na ilega na tikina makawa, au na cibi au na dau boletaka. Na buli ni manu kei na ibita, na ilega Wailevu au diva, drodro tikiva tu na Wainibuka River, batabata vakaciri loloma dina. Amania, mamaya, amania, cake male, oqalo titiliva. One people, one bus, one river. Na duadua Wainibuka diva. O volea na libu waivuki, samu na veinani me kena ikuri. Na sukau na keimami cavuti, na duadua o io na muri. Ia sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai qori, Josephine Pereira, ni bula vinaka, vaka kina vei Sarasei, ni turaga, ni bula vinaka. Me nanumi tani kina qori na vakayakavi tiko ga qori, Aidney Road mai Raiwaqa ena bogi nidai. Vakabula tale tu yani vei Laisenia Koroi, Loroi, e bula vinaka tavalequ, na vakalevu na sema tiko mai Vanua Levu ena bogi nikua. Mere Saini Lasike. Sa dou bula vinaka mai na yatu Masiala. Livai Fong, Salaivuya, ni bula vinaka, vaka kina vei Michael Fong, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Egi Mataitoga, ni bula vinaka. Nanumi tiko yani kina qori kemudou na sema tiko ga mai qori mai Lepanoni. Vei Ala, Bola, Joy, Rosi, Salote, Mosese kei nomuna o Mereni. Sema tale tiko ga mai na bogi nikua, Laisenia Loroi. Mai nanumi yani kina vei kemudou na gunu yaqona tiko ga mai qori mai Bucalevu mai Labasa ena bogi nikua. Tia Guluiravu, ni bula vinaka mai tau. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vaka kina vei Livai Fong Salaivuya, dou bula vinaka tau. Joe Tavusa, ni bula vinaka tau. Mai na yasayasa vaka-Ra sema tiko mai kina ena bogi nidai, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Taina Yadraca, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina kemudou na yadra bogi toka ga qori nikua, vakaloloma, na ivou, o Naukalesi, o Mere, o Sisifa, o Taina, nomudou sema tiko mai qori mai Vatoa, Malo, Tikina, na sema tiko mai na bogi nidai. Midi Roko Tui ni Vono, ni bula vinaka mataqali, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Mili Tunivabea, ni bula vinaka, cola vinaka. Mai na yasayasa vaka-Ra, dou sa vakanuinui vinaka tu ga yani qori mai na Field 40 mai Lautoka. Sema tu mai kina ena bogi nidai. Sa dede dina i Midi Rokatunivono. Dina sara. Sa loloma tu yani vei kemuni, e. Na Saini, na Vakaroko, ni bula vinaka, yadra vinaka. Yadra vinaka mataqali, me nanumi yani eratou na vuvale Dranabo, vuvale Seserua, vuvale Nukumataqila, vuvale Nukucagicagi, vuvale Waikuru, vuvale Nawaisa. Ka vakabibi ga ki vei Mereleki Vuga, na Vakaroko ena nona sa yabaki 18 nikua. Veinanumi tiko ga yani qori na vuvale ni Aminiasi Vosi, Mikaele Dreu, kei Ana Saini na Vakaroko. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Waqa ni Wasabula, Tui ni Wasabula, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori. Vei rau o Navi kei Waqa ni Wasabula e Niusiladi, Invercargill. Mili Simanu, cola vinaka mai naita. Dou sema tu mai qori mai Sabeto ena bogi nikua, me qai nanumi ga yani kina qori. Vei Sere mai Visawaqa, Eta Wakawaka, Lili Damu, Maisel Koroi, Asilika Tabua, dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka qo. Livai Fong Salaivuya, ni bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Livai Fong Salaivuya. Sobo, na dredre qori. Vaka kina Samuela Kanai, Naliwa. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Me qai nanumi ga yani kina qori mai Vuma, Levuka, Volau. Sa sega tiko ga qori mai Vunibakoi, o Avikali, Kasanita, Mere, Noama, Ratu, Lusi kei Iliavi. Me nanumi yani kina vei iratou ena bogi nidai. E, Livai Fong Salaivuya, ni bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi vinaka qo. Vaka kina vei Sunil Chanei, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani ena bogi nidai. Kalibale, ni bula vinaka. Vaka kina vei Api Tani Korolevu, dou bula vinaka mai Sigatoka ena bogi nidai. Vaka kina vei AC Nabau, ni bula vinaka, me nanumi yani kina na Votai Vo, Bakacawai, Tom Fong, Votai Koto, wa o AC Nabau ena bogi nidai. Livai Fong Salaivuya, ni bula vinaka tau. Sa vakarua noqu vakabula vei kemuni turaga tau. Api Tani Korolevu, Api Sai ga qo mai Cuvu, Sigatoka. Cola vinaka naita. Viki Nagata, ni bula vinaka mai Narewa. Vaka kina vei Mili Simanu, me nanumi yani kina. Isa. Matei Rakula. Vaka kina vei Loulou, ei. Rau qori rau sa out of the page. Wellington, New Zealand, vei Kalibale, dou bula vinaka. Vaka kina vei Tubuna, Tamai, mai tau, bula vinaka tau. Sema sara tu ga mai qori mai na yatu Lau mai Moce. Ena bogi nidai. Ana Seini Katiwai, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani tau, mai Vitogo, Vunatawa. Mai Lautoka, o Ana, Remi, Domi, o Pau, o Josefa, Daniela, vaka kina vei Nita, kei Seini, kei Mela, dou sa nanumi tu yani. Apisai mai Cuvu, mai Sigatoka, Apisai Tani Korolevu, nanumi tiko yani ena bogi nikua, vaka kina vei Tinai Rasari, bula vinaka tau, oi, bula maleka, oi, bula vinaka mataqali. Vosoti au. Lice, ni bula vinaka. Vakabula toka ga yani qori na matavuvale na Vakalolo, kei na matavuvale na Koroi, e Makoi, Nabudrau mai Noco, Tacirua, Tinai Maxine, e veinanumi tiko ga yani qo e Daku School Compound. Vinaka vakalevu naita, na sema tiko mai ena bogi nidai. Tarusila Delai, bula vinaka tavalequ. Tiko ga e koronivuli Batiki District School, vakacavari tiko ga kina na pepa ni lana. Vasinai Semo, Kolonio Waqa ni Sau, kei Lanieta veiqaravi tiko ga qori vei ira na gone curu i bure. Li, Derek Domsi, ni bula vinaka. Mai valenibula ga qori Sigatoka, vuku ni yadra bogi. O Miri kei Koroi, drau sa nanumi tiko yani vakabibi ena bogi nidai. Au vakabula tale tu yani qori vei Nia Seru, e bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tu yani, Tinai Mala, ni bula vinaka. Nanumi yani kina qori vei Tatikina, Nacaka, Laisenia kei Tinai Mala. Na nomudou sema tu mai qori mai Labasa, ena bogi vinaka nikua. Solomoni Leka Nagata, ni bula vinaka naita. Mai Namara mai Kadavu, dou sema tu mai kina qori. Tamai Vili, ni bula vinaka mai Malabi. Ei, Dance Malabi, mai Wainibuka, mai Tailevu, e. Kalisito Joji, ni bula vinaka. Okay, nanumi tu ga yani kina qori. Na veinanumi Vosita Maria, na vei Tava, Leni, na Vurikami, dou sa nanumi tiko yani. Riata Tinai ga Dinana, ni bula vinaka, bula vinaka. Mai Nadonumai, dou sema tu mai kina ena bogi nikua. Sa loloma bibi tu yani. Vakakina vei Ana Seini na Vakaroko. Ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Mereleki Vuga. Yabaki 13 tiko nikua, happy, happy birthday. Lavo nei Drewe, dou bula vinaka. Samuela Kanai Naliwa, dou bula vinaka, me nanumi yani kina qori mai Ovalau. Emily Vira, Au Young, watching from Hong Kong. Isa, loloma tu yani vei kemuni, e. Ena bogi nikua. Bani a Ratu Vaitavuki, ni bula vinaka. Me qai nanumi yani Nabudrau, isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Eisi Nabau, dou bula vinaka, me nanumi tu ga yani kina ena bogi nidai. Vei kemudou ga qori, Votegi, Avo, Baka Fong, Cawai, Tom, qo ga mai Nalebaleba, mai Navosa. Dou sema tu mai kina. Avo Tarisau, ni bula vinaka, ni bula vinaka, mai Pekaba. Dou sema tu mai kina ena bogi nidai, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Ena wase ni gauna vinaka qo. Sa ra mai cava tale tu ga kina na noda